Kedamtang Chiti niphai 12 ajo porphai 10 ra minit 30 apor malom Khatkhati Police Station keparlo Karagaon naka checking adung Balijan along raki ahormu mate drugs kejor abangphu Khatkhati raikom saikhi arideng kachingnang. Kachingnangchek abangphu atum amen lake Abhishek Tafadar, apo amen Arun Tafadar, ahem Netaji Colony, Dimapur Railway Station adung lapen inut abang amen lake Edsno Audio, apo amen kalitang Robert Audio, arong Duncan Basti, Dimapur, Nagaland asor pusi pangthikponlong. Kachingnangchek atum along pen drugs kelongpon ke hompo sada tema alongsi thapjoi. Kadokave a-drugs gram 2 ra tokbor phli throksi an do pusi Khatkhati Police atum pen pachiniponlo. Non amat ahokpet alam kelongji aphan Khatkhati Police atum cheparidengponsi birta keripon ahut anke lamthe arjuponbomlang. Konat pensi kevan lapen konatsi keponji lapen ador ko-an doji pu arjuponbomlang. Sangti Dei pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.